Рәсәй Федерацияһының диктатор режимы ҡолауында Путиндың әжәлеме, дәүләт түңкәрелешеме мөһим түгел. Беҙҙең әҙер булыуыбыҙ мөһим. Бының өсөн сит илдәге Башҡорт милли хәрәкәте комитеты эш-ғәмәл планын әҙерләне. Илдә революция башланыуы тураһында хәбәр таралыу менән башҡорттар урамға сығырға һәм ҡоролтай депутаттарынан буйындороҡһоҙлоҡ иғлан итеүҙәрен талап итергә тейеш. Әгәр сираттан тыш йыйылыуҙан баш тартҡан осраҡта, уларҙы көс менән парламент бинаһына килтереү кәрәк. Башҡа вариант ерле активистар, интеллигенция вәкилдәре һәм фекер лидерҙары менән берлектә координацион кәңәшмә ойоштороу. Кәңәшмә Ради Хабиров хөкүмәтен ҡанунһыҙ тип иғлан итәсәк һәм уны ҡулға аласаҡ. Шунан бөтөн башҡорт милли йыйынында ваҡытлы хөкүмәт ойоштороласаҡ. Күсеү осоро парламентҡа һайлау һәм уның һөҙөмтәләрен иғлан итеү менән тамамланасаҡ. Башҡортостандың бөгөнгө байрағын түгел, беҙҙең байраҡты ҡулланыу мөһим. Уға тиклем федераль фирҡәләр юҡ ителәсәк. Ә берҙәм Россия һәм коммунист фирҡәләре тыйыласаҡ. Башҡортостан ирекле буласаҡ. Ирекле Башҡортостанға ҡушыл.